E hoa here mā, ʻia ora na tātou i teie mahana i roto i te aroha mau o te Atua. Nō reira, ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, e te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, i teie tuatāpaparaʻa, fāriʻi mai nā mua roa i te aroha o te Atua e tō mātou atoʻa. Mai te faʻahiti atu ia ʻoutou i te roaraʻa o teie hepetoma, te mau tāvini nō te pāhonohono atu i te mau uiraʻa, tō tātou hoʻi ʻorometua Manate e tō tātou taeaʻe Anselme, e tō tātou haʻapaʻo pitopito ra, ʻoia ia tō tātou taeaʻe Mauna. Nō reira, nō te poto o te taime, e haere ia tātou i niʻa i te mea faufaʻa, e nō reira nā te Atua hau e tīaʻi mai, e nā te Atua hau e tauturu mai ia tātou pāʻatoʻa, ia ʻoutou e ʻo mātou atoʻa, mātou tē vauvau atu i te parau a te Atua, e ʻoutou tē fāriʻi mai i te parau a te Atua, nā te Atua hau e tauturu mai ia tātou pāʻatoʻa, i te māramaramaraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē riro ei tauturu ia tātou tātaʻitahi i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, e haere ia tātou i niʻa i te pure i teie taime, e nā tō tātou ia ʻorometua Manate e faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Māuruuru roa. Tē pure ra tātou i te Atua, te Atua, arataʻi ā ʻoe ia mātou i te poʻipoʻi i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, faʻahiahia mau, ʻia ʻite māramarama mātou tō ʻoe paʻari, tō ʻoe maitaʻi, tō ʻoe aroha, nā roto i te ʻāʻamu o tō ʻoe nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, e nā roto atoʻa ia i te arataʻiraʻa ʻoia i tō ʻoe tāvini ra ia Iosua. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō mātou mau manaʻo atoʻa, ʻiriti atoʻa ʻoe i te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau atoʻa, mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei. ʻIa riro teie haʻapiʻiraʻa ei rahi atoʻaraʻa ia i tō mātou hereraʻa ia ʻoe, tō mātou auraroraʻa ia ʻoe te Atua. Nō reira, tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa reo, fānaʻo ā tō ʻoutou i te haʻapurororaʻahia atu teie faʻanahoraʻa i te hora 8 i te pō. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, faʻahaʻamanaʻohia atu ia te reira, feiā ʻāiʻa nō te parau fafau, e feiā tiʻaturiraʻa i tāpeʻahia ra. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto noa i te Zekaria, i te pene 9, ʻīrava 12 tē nā ʻō ra, e fāriu mai ʻoutou i te haʻapūraʻa ʻetaʻeta, e te feiā tiʻaturiraʻa i tāpeʻahia ra ē. Tē faʻaʻite atu nei au i teie mahana, e ʻia tātaʻipiti tāʻu, ʻia hōpoi atu ia ʻoe ra. Fāriu nei au i tō tātou nei taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i te upoʻo parau inanahi ra, ʻoia hoʻi te fenua ei taoʻa hōroʻa. Māuruuru te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, māuruuru, e te parau nō te fenua ei taoʻa hōroʻa. Nā vai teie taoʻa hōroʻa? Nō ʻō mai ia te Atua ra, te Fatu, te mana hope, te hāmani i te raʻi, te fenua, i te ʻī atoʻa i roto ra. Nō reira, te Atua, te Fatu o teie paraneta tā tātou e pārahi nei, mai te tau e te tau, terā uʻi tō, i faufaʻa tahito tae roa mai i teie mahana nei, ʻaita i taui, te Atua mana hope, ʻōna te Fatu i teie fenua. E hiʻo mai rā tātou i roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, ʻua tapu te Atua ia ʻAperahama, ia ʻĪteraʻera, e tae mai ia Iatopa, e fafau te parau nō te fenua nō Tanaana, ei vāhi nohoraʻa, pārahiraʻa nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te huaʻai a ʻAperahama. E ʻua ʻite rā tātou i te hōʻē taime, i te hōʻē tau, ʻua riro na teie nūnaʻa ʻĪteraʻera i te tiʻahapa atu i ʻAifiti. E roto i te tahi puʻe tau, te ora ra o Iotefa, ʻua maitaʻi tō rātou pārahiraʻa i reira. I muri mai rā, ʻia maʻiri atu Iotefa, tiʻa mai te mau Faraō i muri mai, tei mono mai, riro atu ra teie nūnaʻa ei tītī. ʻĀreʻa rā te parau tapu tā te Atua i hōroʻa i roto ia ʻAperahama, Itaata, Iatopa, tē vai tāmau noa ra ia. E ʻua tapu te Atua ia ʻAperahama, te fenua nō Tanaana. ʻO te taime i piʻi ai te Atua ia ʻAperahama, ʻia haere mai rāpae i Ura i ʻAtarataio, nō te arataʻi iāna i Tanaana. E te hōʻē taime, tāna tamaiti, tāna neveu, ia Rota, e hōʻē taime tē parau ra te Atua ia ʻAperahama, e hiʻo tō ʻoe mata i te pae apatoʻerau, te pae apatoʻa, te hitiʻa o te rā, e tae atu i te toʻoʻa o te rā. Te vāhi e raʻehia i tō ʻoe mata, e tō ʻoe ʻāvae i te haere, e hōroʻa vau ei fenua nō ʻoe. E parau tapu terā i hōroʻahia, e ʻo te Atua te Fatu nō te fenua e vai ra. E te reira taime, te tuahine Adeline, tē ora ra te mau nūnaʻa i Tanaana, e taʻata tē pārahi i reira, mau ʻāti Heta e ʻati noa atu. E, nō reira, ʻua fafau ra te Atua i teie fenua nei nō rātou. E ʻia tae te taime i faʻataʻahia, tā te Atua i faʻataʻa nō ʻĪteraʻera, ʻia au atoʻa tāna i fafau ia Aperahama, muri aʻe 400 matahiti, e faʻahoʻi mai au i tōʻu nūnaʻa i Tanaana. E ʻua tupu mau ā te reira. E aha paʻi ia te haʻapiʻiraʻa, te hiʻoraʻa nō tātou? ʻO ʻĪteraʻera i terā ra tau, mai ʻAifiti ia, haere mai i Tanaana, te fenua e tahe pape noa tiu e te meri. Nō tātou teie mahana, tāpeʻa atoʻa mai tātou i te haʻapiʻiraʻa, ʻua fafau mai te parau nā te Atua tā tātou i taiʻo i roto i te puta Hepera, inanahi nei, ʻua fafau mai te Atua te parau nō Tanaana i te raʻi ra, Ierutarema ʻāpī, te fenua ʻāpī, ʻia au tā Petero e parau ra, teie mahana, e tatari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, i te vai mau ra o te parau tiʻa ra. Te parau fafau ia nō tātou i teie mahana nei, e ʻia hiʻo anaʻe tātou mea nāfea te Atua i te arataʻiraʻa ia ʻĪteraʻera, e tae roa atu i tō rātou taime pārahi ai i Tanaana, te hiʻoraʻa atoʻa ia tā tātou e rave mai. Te vāhi i tūʻati, e tūʻati te Atua ia ʻĪteraʻera, te taime ia e haʻapaʻo ai ʻĪteraʻera i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, te mau ture tā te Atua i faʻataʻa mai, nō te nūnaʻa taʻata, e nō tātou atoʻa i teie mahana nei, tāna mau haʻapaʻoraʻa, tāna mau arataʻiraʻa, tei tītauhia ia ʻĪteraʻera, e auraro i te Atua mana hope. Te piʻiraʻa nō tātou i teie mahana atoʻa, ʻia auraro atoʻa tātou i te parau tā te Atua i fafau mai, e tā te Atua i faʻaurua i tōna vārua, ʻia pāpaʻihia e tōna ra mau tāvini, e faufaʻa nā tātou i teie mahana nei, ʻia tuatāpapa tātou, tē ʻite ra tātou te reo o te Atua, tē faʻaara atoʻa mai ra ia tātou, tē fafau mai ia tātou, te parau nō Tanaana i te raʻi ra, e pārahiraʻa atoʻa nō tātou. E inanahi ra te parau atoʻa ra te manaʻo, e mau taʻata ʻē noa tātou i te purutia, i niʻa i teie paraneta tā tātou e ora nei, e tae atu i te taime e faʻataʻa ai nō te tomo atu i roto i te fenua ʻāpī, ʻoia hoʻi te taime e hoʻi mai ai Ietu, mai niʻa mai te raʻi, e te parau ra Ietu ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita ra, parau atu ia ʻoutou. E ʻua haere Ietu e faʻaineine, e hoʻi anaʻe mai ʻoia, e rave ʻoia i tōna feiā faʻaroʻo, feiā māʻitihia, pārahi atu ai i piʻihia atoʻa iho iāna ra. E a muri noa atu. Tā tātou ia tiʻaturiraʻa, e tā tātou ia mau parau, e hinaʻaro nei faʻatae atu ia ʻoutou te mau hoa here, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai nei. E ʻere teie parau nā te mahana hitu, ʻua pāpaʻihia i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa i te Pīpīria, e parau ia nā te Atua i faʻatae mai, nō te faʻataeraʻa i te mau taʻata atoʻa e ʻati tiʻa i teie paraneta, ʻati tiʻa i teie nei ao, nō ʻoe e nōʻu atoʻa nei. Te manaʻo ia tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi hoa here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana tā tātou e tuatāpapa, ʻoia ia, te fifi o te fenua. Inanahi ra, te fenua e taoʻa hōroʻa, e te taime te fifi o te fenua. Mea nāhea paʻi ia e fifi ai te fenua. Tā tātou taiʻoraʻa tō roto i te Iosua, pene 13, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 7. E rave noa mau i te tahi mau ʻīrava, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama mai te arataʻiraʻa o te parau, e aha te mau fifi. E ruhiruhiahia aʻera Iosua, ʻua rahi aʻera tōna matahiti, e ʻua parau maira Iehova iāna, ʻua ruhiruhia ʻoe, ʻua rahi i tō ʻoe matahiti, e fenua rahi roa rā tē toe nei, ʻaore ā i noaʻa. Teie te fenua e toe nei. E haere anaʻe mai tātou i te ʻīrava 6, i te pae hopeʻa riʻi, tē nā ʻō ra, e tufa noa rā ʻoe i te fenua nō te tamariʻi a ʻĪteraʻera e pārahiraʻa, tāʻu i parau atu iā ʻoe ra. E tēnā na, e tufa ʻoe i taua fenua nei, ei pārahiraʻa nō te mau ʻōpū toʻoiva ra, e te ʻōpū vaehaʻa o Manate ra. ʻOrometua, te fenua e taoʻa hōroʻa, e tē ʻitehia nei te fifi o te fenua. E aha ia te mau fifi tā rātou, tā te tamariʻi ʻĪteraʻera e faʻaruru atu, ʻa noaʻa mai ai ia rātou teie mau tuhaʻa. Nō te mea, ʻia au i te ʻīrava, tā tātou e māramarama ra, ʻaita i hope atu ra i te noaʻahia ia rātou te mau fenua atoʻa. Māuruuru ʻorometua. E, ʻoia mau, mai tā tātou i taiʻo iho nei, tā ʻoe i taiʻo iho nei i roto i teie nei pene parau, ʻua ruhiruhia ʻo Iosua, terā rā, ʻaita tāna ʻohipa i faʻaoti, tē toe ra te tahi mau tuhaʻa fenua. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, inanahi ra, te fenua ei taoʻa hōroʻa. I niʻa iho noa teie parau, tē ʻite ra tātou ē, hōʻē taoʻa hōroʻa, e taoʻa teie ʻo tā te Atua i pūpū atu i roto i te rima o te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Terā rā, ʻua ʻite ra tātou ē, tē toe ra te tahi mau vāhi. E tē hinaʻaro ra te haʻapāpū nei te Atua ia ʻĪteraʻera, nā roto i te arataʻiraʻa a Iosua, noa atu i tō ʻoe ruhiruhiā, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa tiʻa i niʻa, tē toe ra te tahi mau fenua, e au iāʻu ʻia aha, ʻia hōroʻa i roto i tō ʻoutou rima, nō te mea e ʻōpuaraʻa rarahi tō te Atua i roto i tōna feruriraʻa, ā? ʻUa ʻite rā tātou ē, tē faʻahitihia ra te tahi mau ʻoire, ā? Mau ʻoire iti roa, ā? Terā rā, teie mau fenua ʻo tei faʻahitihia i roto i teie pene parau, e mau pātireia terā, e mau ʻoire terā ʻo tei patuhia i niʻa iho i te paʻariraʻa o taua mau feiā ra. Terā rā, tuahine Adeline, mai tā tātou i ʻite iho nei, i roto i te ʻoire nō Ieriko, ā, ʻua patu atoʻahia, mea paʻari mau teie ʻoire, ʻua mau ra i te Atua, ā, ʻua fifi rātou, e ʻua taparahihia rātou, nā roto ia te arataʻiraʻa a te Atua i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. E nō reira tē ʻite ra tātou ē, terā, teie faʻahou ā teie mau fifi, ā, tā ʻĪteraʻera e fārerei nei. Nō te mea, rave rahi mau taʻata i roto i taua mau ʻoire ra, e mau taʻata pūai atoʻa te reira, ā? Tē vai ra tā rātou mau mōihaʻa tamaʻi, e mau paturaʻa rarahi atoʻa te reira, ʻaita e faitoraʻa i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. E tē ʻite ra tātou ē, teie mau fenua, ā, teie mau ʻoire fifi mau o tā Iosua i te pene 13 e faʻahiti ra, mau mouʻa teie, ā? Mau faʻa teie, e parau tātou ē, e ʻere mea ʻōhie ʻia aro atu i te reira. Terā rā, e au ia ʻĪteraʻera ʻia aha? E au ia ʻĪteraʻera ʻia tuʻu tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Noa atu te tauiraʻa, te huru rau o te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i terā ʻoire, i terā ʻoire. E ʻōpuaraʻa tano tā te Atua, e te parau tiʻa. Teie rā, i te taime a pāpaʻi ai ʻoia i teie puta Iosua i te pene 13, rave rahi mau matahiti tō teie nei nūnaʻa i te aro-noa-raʻa, ā, i te aro-noa-raʻa, ʻia noaʻa mai teie nei fenua nō Tanaana. E aha te mau fifi o tā te nūnaʻa i fārerei? Nehenehe, te fifi tā te nūnaʻa i fārerei, maoti rā, terā ia rohirohi, ā, te rohirohi i niʻa iho i te tino, ā. E ʻua noaʻa atoʻa mai ia rātou i terā paruparu i te pae morare e i te pae vārua. Terā rā tē piʻi ra te Atua ʻia aha? Tē piʻi ra te Atua, nā roto ia i teie parau, tē toe ra, tē toe ra te tahi atu ā mau fenua, tāʻu e au ia e pūpū atu i roto i tō ʻoutou rima. Maoti rā tuahine Adeline, ʻia parau na te Atua ia Iosua i teie parau, ā, ʻua ʻite te Atua ē, ʻua paʻari roa tōʻu nei tāvini. Terā rā tē parau ra te Atua ē, ʻeiaha e tōʻaruʻaru i tō ʻoe feruriraʻa. Ā? ʻO vau tō muri iā ʻoe, nāʻu e aro nō ʻoe. Noa atu tō ʻoe tino paruparu, noa atu te ruhiruhiā o tō ʻoe mau matahiti, tei pihaʻi iho noa vau iā ʻoe. E tāʻu e hinaʻaro nō te pūpū atoʻa atu iā ʻoe i roto i tō ʻoe rima, te mea ia tāʻu i fafau atu i tōʻu nei tāvini, iā Mōte, tae noa atu i te mau pātereareha. Nō reira, tē rahi noa atu ra te nūnaʻa, tuahine Adeline, e au te Atua ʻia aha, ʻia tufa ʻoia i teie mau fenua. Nō te rahi o teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻaita, e au ia te Atua ʻia aha, ʻia hōroʻa mai te tahi mau fenua. E au ra te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia aha, ʻia haere e aro, ʻia haere e aro. E te vāhi tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa mai i roto i teie nei pene parau, e au atoʻa i teie nei uiraʻa nā ʻoe, maoti rā, e au te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia faʻaroʻo maite i te parau a te Atua. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e ʻōpere maite i teie fenua. E au rā te tahi, te tahi, terā ʻōpū hiti, terā nūnaʻa nō ʻĪteraʻera ʻia aha, ʻia ora ʻāmui, ʻia ora tāhōʻē i roto i tō rātou oraraʻa. ʻEiaha rātou e feiʻi atu te tahi i te tahi. E au te tahi oraraʻa, oraraʻa aroha i rotopū ia rātou. Noa atu tō rātou taʻa-ʻē-raʻa, noa atu tō rātou taʻa-ʻē-raʻa i te pae o te ʻōpū, e ora ia rātou, ʻia nehenehe rātou e aro i roto i te hōʻēraʻa i teie mau fenua. Nō reira, mea nā roto i te aha? Mea nā roto ia i terā tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te Atua. Nō te mea, teie taoʻa hōroʻa, teie fenua tā te Atua e hōroʻa ra i roto i tō rātou rima. ʻEiaha rātou e tāpeʻa noa i roto i tō rātou rima mā te faʻaea noa rātou, ʻaita, e au ra ia rātou ʻia haere i mua i roto i terā tiʻaturiraʻa e hōroʻa mai te Atua. E noaʻa tō tātou fenua, e noaʻa te vāhi e reira tātou e haʻamau ai tō tātou tiʻaturiraʻa, e te haʻamoriraʻa i te Atua. E au te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia aha? ʻIa tiʻaturi pāpū i tō rātou Atua, i roto ia te tahi mau, i roto i te toeʻa o te mau fenua, e ʻere ra rātou, e ʻere ra i te aro atu. Nō reira, te tahi mau taime, nā roto i teie mau faʻaitoitoraʻa tō te Atua, te toe ra te tahi mau fenua, e au e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e tuʻu tō rātou paruparu, e tuʻu tō rātou riʻariʻa, e tuʻu tō rātou taereraʻa, nō te mea ʻua paʻari te tino, ʻua topa te mahana nō rātou, ʻeiaha rātou e manaʻo noa aʻe i niʻa iho i terā mau mea, haʻamanaʻo noa rātou ē tei pihaʻi iho te Atua ia rātou. E au ia rātou ʻia tiʻaturi pāpū i roto i te mau parau fafau atoʻa tā te Atua e tuʻu atu i roto ia rātou. Haere mā te faʻaroʻo, ʻeiaha rā, nā roto i te mau rāveʻa o te mau faʻanahoraʻa, te mau ʻōpuaraʻa tamaʻi tā rātou e haere ra. Nō reira, e taoʻa hōroʻa teie, e taoʻa hōroʻa teie. ʻUa ʻite ra tātou ē, e noaʻa ia rātou te reira, e au ra ia rātou ʻia aha, ʻia tiʻaturi pāpū, ʻia aro rātou e te Atua, nā roto i te tīaʻiraʻa rātou, te tiʻaraʻa mai rātou, i roto i terā ʻatiraʻa pāpū tō rātou e tō rātou Atua ia Iehova. Nāna ʻoia i arataʻi mai ia rātou, mai ʻAifiti, tae noa atu i te fenua tā te Atua i fafau atu nō taua nūnaʻa. E tua. ʻO Sam, taeaʻe Sam, ʻua ʻite tāua e te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua ora ʻoia i te oraraʻa tītī i ʻAifiti. E ʻua arataʻihia mai rāpae au aʻe, e ʻua tae rātou i Tanaana. Nō te aha paʻi te Atua i māʻiti ai e hōroʻa nō te tamariʻi ʻĪteraʻera teie fenua ia Tanaana, e ʻo tei ʻore i noaʻa i te nuʻu ʻAifiti, nō te mea tē parau-atoʻa-hia ra ʻua haere atoʻa te nuʻu ʻAifiti, e nuʻu faʻaineinehia, e aro atoʻa ʻia noaʻa mai taua fenua ra. Terā rā, e aha tā te reira e faʻaʻite mai ra nō niʻa i te turuʻiraʻa o te nūnaʻa i niʻa i te aroha rahi o te Atua? ʻOia mau, māuruuru te tuahine Adeline. I roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, tē parau faʻaʻitehia ra, i te hōʻē taime ʻua haere ra te nuʻu ʻAifiti, e pātireia rahi, te pātireia nō ʻAifiti tā rātou te mau Faraō. Te manaʻo rahi hoʻi o te taʻata nei, e ʻaroʻaro terā fenua, ʻia roaʻa mai, ʻia rahi atu tō ʻoe tāpura fenua. ʻAita rā i roaʻa ai, ʻaita ʻo ʻAifiti manuia, e tāna mau mauhaʻa e vai ra, e te mea tē ʻite ra tātou, tē hōroʻa nei te Atua, ʻua fafau aʻena te Atua ia Aperahama, e tē hōroʻa ra, tē faʻatupu ra te Atua i tāna parau i te tamariʻi ʻĪteraʻera, nō te haere e haru mai, e rave mai i teie fenua, e ʻia tiʻavaruhia atu te mau nūnaʻa e pārahi ra i Tanaana. Nō te aha? Mai te peu paʻi te mau nūnaʻa, e mauhaʻa tā rātou, e rāveʻa tā rātou, e mana pūai tō rātou, ʻaita i manuia. Nā te tahi nūnaʻa tamariʻi ʻĪteraʻera, i tītī na hoʻi rātou, tē ʻo ʻĪteraʻera, ʻaita tāna hāmaniraʻa mauhaʻa, e tītī rātou i te fenua nō ʻAifiti. ʻĀreʻa rā, ʻua hōroʻa mai te Atua te tahi hiʻoraʻa nō tātou paʻi i teie mahana. ʻO ʻĪteraʻera e tītī, ʻaita e mauhaʻa nō te tamaʻi, ʻua nehenehe rā te Atua e faʻaʻite mai ia tātou te taʻata nei, e ʻere mea nā roto i te pūai o te tamariʻi ʻĪteraʻera i manuia ai rātou i te haru mai teie pātireia, teie fenua i Tanaana. Te tahi noa hiʻoraʻa mātāmua, ia rātou i tae atu ai te ʻaroraʻa mātāmua i te ʻoire ia Ieriko. E aha te mauhaʻa i faʻaʻohipahia e ʻĪteraʻera? Te ʻoto pū ia, e haʻati ai te fenua, te ʻoire nō Ieriko, ʻua pūrahu te patu. E nā hea paʻi tātou ʻia feruri i te reira? E rau noa atu tā rātou mau ʻaroraʻa i muri mai, ʻua manuia rātou i te taime e auraro rātou, e haʻapaʻo rātou i te faʻaueraʻa, e te mau ture tā te Atua i hōroʻa i roto ia rātou. I terā tāua, te taime rātou i ʻaro ai ia ʻAi, manaʻo e horo paʻi te taʻata. ʻAi, ʻaita rā, mea, e ʻoire iti heʻiheʻi roa. E te tahi tau taʻata noa, ʻua manuia tātou. ʻAro, ʻaita rā e hiʻo i te hinaʻaro o te Atua. ʻAita i anihia ʻia pārahi mai te Atua i roto i te nūnaʻa nō te haere i te ʻaroraʻa. ʻUa pau. E ʻāreʻa rā i muri mai, te mea rātou e auraro ai, e manuia rātou. E nō reira, tē ʻite ra tātou, mea rahi mau tāfifiraʻa i te taime o ʻĪteraʻera ʻa haru atoʻa mai i te fenua. Te haʻapiʻiraʻa rā tāʻu tāpeʻa mai ra, te taime o ʻĪteraʻera e auraro ai te mau ture a te Atua, te mau faʻaueraʻa a te Atua, te mau faʻanaho, te arataʻiraʻa pauroa, ʻua manuia rātou. E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana? Teie mahana, e au tō tātou i auraro, ʻia faʻatura, ʻia haʻapaʻo i te mau ture atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e maitaʻi nō tō tātou oraraʻa i te mea nei, e maitaʻi atoʻa rā nō tō tātou oraraʻa faʻaroʻo nō a muri atu i te parau fafau nō Tanaana i te raʻi ra. Nō reira, e te tuahine Adeline, ʻua hinaʻaro te Atua hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei. Tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, ia Tanaana ʻāpī, ia Ierutarema ʻāpī. Nā hea paʻi tātou e manuia ai? I te tahi hiʻoraʻa, e tuahine Adeline, eia te mau ʻaivānaʻa, mau ʻite paʻari o teie nei ao, hāmani nei te mau pahi reva, nō te reva atu i roto i terā paraneta, terā paraneta, hiʻopoʻa haere, e nehenehe ānei, e rave ānei nō te pārahi atu i reira. Hōʻē rā parau pāpū, tuahine Adeline, mai te, e parau, mai te peu ʻeita rā rātou e manuia e pārahi i reira. Mea ʻāhiri e tāpae rātou i roto i te mau paraneta, e roaʻa tō rātou pārahiraʻa, eʻita ʻoe e te taʻata Tahiti e maraʻohia mai. ʻAita tō ʻoe pārahiraʻa i roto i tō rātou feruriraʻa. ʻĀreʻa rā tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō te raʻi mai, i vai na ʻōna i roto i tōna huru Atua ra. ʻUa pou mai ʻoia i niʻa i te pū ia tātou te taʻata nei. ʻUa hōroʻa i tōna ora, pohe roa i te tātauro, e tāpaʻo faʻaʻite, e nehenehe ʻōna e faʻaora, e rave i te tahi parau nō tātou. Tē parau ra Ietu Metia ē, tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia e tiʻa mai ia. ʻO vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, i roto ia Ietu Metia. Teie ia te parau fafau tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou, faʻaroʻo iāna, auraro iāna, haʻapaʻo i tāna mau ture, e pārahi ia ʻoe i Tanaana i te raʻi ra. ʻAita anaʻe, mai teie mau ʻaroraʻa tā ʻĪteraʻera, e ʻere mea nā roto i te pūai o ʻĪteraʻera i manuia ai rātou i te pārahi i Tanaana. E tē ʻite ra tō tātou, teie fenua i Tanaana. ʻO te Atua mana hope te Fatu. Tei iāna te parau e hōroʻa o te fenua nō terā tāpū fenua nō terā tamariʻi, ʻaore rā nō terā tamariʻi haʻapaʻo ʻore. Tei ʻore haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e tuʻuhia atu i te hiti, e tuʻu mai te Atua i tāna hinaʻaro. E mai tā te ʻorometua Manata e parau ra, ʻo te Atua te Fatu o te fenua, tātou mea ʻaita rahu noa tātou. Nō te tahi tau taime noa, e taʻata ʻē noa tātou i te purutia i te fenua nei, ʻāreʻa te pārahiraʻa mau, tā Ietu i fafau mai nō tātou, tei niʻa ia te raʻi. Parau ra Ietu, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, ʻaita rā parau atu ia ʻoutou. Tiʻaturi ānei tātou i te reira parau tā Ietu, e faʻaroʻo ānei, e tiʻaturi, e tē vai ra ānei terā faʻaroʻo, e hōroʻa paʻi tō tātou tiʻaturi i roto ia Ietu, nō te pārahiraʻa i roto i te Tanaana ʻāpī. ʻAita rā ʻoe tiʻaturi ra, ʻaita ʻoe faʻaroʻo ra, ʻua pārahi noa hoʻi ʻoe i teie nei ao, e hōʻē ia tāmāraʻahia i te ao taʻatoʻa nei, te paraneta. ʻĀreʻa rā te mau pāpū i te parau nā te Atua, tē faʻaroʻo iāna ra, e ora mure ʻore ia. Ioane pene 3 ʻīrava 16, mau hoa here, ʻīrava mātaurohia te taʻata atoʻa, te reira te ʻīrava haʻapāpū mai ia tātou, i aroha mai te Atua ia tātou, e faʻanahoraʻa tāna e hōroʻa mai ra nō tātou. Mai tā te Atua i arataʻi ia ʻĪteraʻera i ʻAifiti tae mai i Tanaana, e tē piʻi mai nei ʻo te Atua ia tātou, mai roto i ʻAifiti o teie nei ao, teie mahana. Nō te aha ʻAifiti teie nei ao? Te tiʻaturi ʻore o te taʻata, e tē vai ra te Atua mana hope. Faʻaauhia tātou mai ia ʻAifiti, te paraneta, ʻaita e tiʻaturi faʻahou i roto i te Atua, haʻamau rā i roto i te mau ʻaivānaʻa, nō te ʻimi i te hōʻē pātireia maitaʻi aʻe. Tā tātou rā, tā Pīpīria rā e hōroʻa mai, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, e ʻaita atu. ʻO ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAita e taʻata e tae i tōna Metua ra, maori rā, nā roto ia Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa here mā, tē taʻa ra ia tātou i te tomoraʻa te tamariʻi ʻĪteraʻera i Tanaana, ʻua ʻāmui tātaʻitahi, ʻua ʻāmui rātou, terā nā ʻōpū 12, nō te haereraʻa e ʻaro mai, e haru mai te mau fenua o tā te Atua i fafau mai ia rātou. Parau mau, tē vai ra te mau fifi, e te taime, tē tae nei rātou i te taime ʻaita te mau fenua i pau mai ia rātou i te haru mai, e tē faʻaue nei te Atua ia Iotua ʻia ʻōpere, e ʻere atu ra ia mea ʻāmui te haereraʻa e ʻaro, nā terā ʻōpū hoʻi i tuahia te reira tuhaʻa nōna e ʻaro atu, e tē taʻa ra ia tātou te mau fifi tā rātou e fārerei. ʻOrometua, nō tātou i teie tau, tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī i parauhia mai ra, e tē vai mau ra ʻo te parau-tiʻa. ʻUa ʻite tātou te reira i te Petero 2 pene 3 ʻīrava 13. E aha ia te mau fifi tā te mau Teretetiano nō teie tau e faʻaruru atu i te fenua nei, nō te nō te tomoraʻa atu i roto i te fenua ʻāpī e faʻaineinehia mai ra e te Atua. Māuruuru. E, ʻoia nei, māuruuru maitaʻi nō teie, tē tatari nei tātou te fenua ʻāpī e te raʻi ʻāpī. Tē haʻapāpū faʻahou nei teie ʻīrava ia tātou ē, e rātere anaʻe hoʻi tātou i niʻa iho i te tino o teie fenua. E au ē tō tātou feruriraʻa, tō tātou ananahiraʻa, e ʻere i roto i teie nei ao ʻo tei topa i roto i te pōiri, i roto i te parau nō te hara. ʻUa faʻataʻa ra te Atua i teie nei ao nō te auahi, nō te aha? Nō te mea ʻohipa tano ʻore i tupu, i orahia mai, i ravehia mai i roto i teie nei oraraʻa. Nō reira, ʻua parau te Atua, teie mau ʻohipa tāʻu e hōroʻa atu i roto ia ʻoe ʻĪteraʻera. ʻIa tāmau ā ʻoe i te haʻapaʻo i te reira. Nō tō ʻoe ra ʻetaʻeta, nō tō ʻoe haʻapaʻo ʻore raʻa i tā ʻoe mau faʻaueraʻa, eʻita vau e pārahi faʻahou i rotopū i te reira. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua tāhōʻē te Atua te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te ʻaro atu ʻia noaʻa ia rātou teie mau fenua tā te Atua i fafau atu. ʻUa ʻaro rātou, ʻua noaʻa ia rātou teie mau tuhaʻa fenua, ʻua ʻōpere maitaʻi te Atua i te reira i roto i tō rātou oraraʻa. Terā rā tā te Atua e parau, ʻia auraro mai ʻoutou iāʻu, e manuia noa ai ʻoutou, e maitaʻi noa ai ʻoutou, e ʻoaʻoa noa ai ʻoutou. Te taime rā ʻoutou ʻa faʻaruʻe ai hōʻē noa aʻe o teie nei faʻaauraʻa, ʻo tāʻu i faʻaau atu i tō ʻoutou mau metua, e riro vau i te aha, i te aha, i te haʻamāuiui ia ʻoutou. Nō te aha, e Atua pohe tō tātou, ā? E Atua, nā e parau nei, tāhoʻo tō tātou. Nō te aha, nō teie paʻi parau tāna i fafau, tāna i fafau atu ia ʻAperahama, mā te parau e faʻariro ia ʻoe ei nūnaʻa rahi. Tē ʻoteʻo roa atu ra te Atua i te reira mau parau, nō te aha? Nō te mea e ʻohipa maitaʻi tā te Atua nō teie nūnaʻa, nō teie mau feiā. E tae roa mai ia tātou i teie mahana. Ā? Mau, i teie mahana e parau tātou ē, e ʻere paʻi tātou te fētiʻi nō ʻAperahama. Nō te mea e ʻere tātou te taʻata Hepera, te taʻata ʻĀti Iuta. Terā rā, nā roto i te parau a te Atua, e ʻere nā roto i terā tāʻamuraʻa taʻata tō tātou e riro mai ai tātou e fētiʻi, e ʻere terā tā te Atua e faʻatupu i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻUa faʻatupu rā te Atua i terā mau parau tāna i faʻahiti mai roto atu i tōna vaha, i tōna mau tāvini atoʻa. Nō reira, faʻaitoito ʻoutou, faʻaitoito ʻoutou i te parau atu i tāʻu nei parau, i te faʻahiti atoʻa atu i tāʻu nei mau faʻaueraʻa. ʻIa nehenehe te mau taʻata tātaʻitahi ʻia aha, ʻia feruri maitaʻi, teie taoʻa, teie fenua, teie taoʻa hōroʻa ʻo tā ʻoutou i noaʻa i roto i tō ʻoutou rima. E ʻere nā roto i tō ʻoutou pūai, mea nā roto rā i te pūpūraʻa mai te Atua i te reira i roto ia ʻoutou. Tā ʻoutou noa ʻohipa e au ʻia rave, maoti rā, e auraro noa ʻoutou i te reira. Nō reira te Atua e parau ai ē, nō reira, e te nūnaʻa ʻĪteraʻera ē, e te nūnaʻa māʻohi ē, teie mahana. Tē tītau ra te Atua, tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia aha, ʻeiaha tātou e haʻamau tō tātou feruriraʻa i roto i teie nei ao. Noa atu nā te Atua i hōroʻa mai te fenua, noa atu nā te Atua i poiete i te reira, terā rā, i roto i terā poieteraʻa mātāmua tā te Atua, ʻaita e fifi e ʻitehia ra. I arataʻi mai, i arataʻi huʻahuʻa mai ai te Atua i te taʻata tae roa mai i teie mahana, mā te parau ai ē, e hoʻi mai ʻoutou iāʻu. Haere mai ʻoutou iāʻu nei, ʻoutou tei teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Nō reira, e vai tāmau tātou i niʻa iho i te mau parau. ʻIa auraro tātou i te Atua. Nō tōna maitaʻi, tē hinaʻaro atoʻa nei te Atua ʻia aha, ʻia tāhōʻē tātou ia tātou. Tāhōʻē i roto i te aha? Tāhōʻē i roto i te hōʻēraʻa o te parau a te Atua. I roto i te hōʻēraʻa, i roto i te auraroraʻa i te parau a te Atua. Nō reira, e reira tātou e riro mai ai ei aha, e riro mai tātou ei hiʻoraʻa, ei nūnaʻa hiʻoraʻa maitaʻi i mua i te aro o te tahi, te tahi. Hinaʻaro nei au e faʻaoti atu i te manaʻo nā roto ia i te haʻapāpūraʻa i te parau tā tō tātou taeaʻe Anselme i faʻahiti ra. Noa atu tō tātou iti, noa atu te iti o te pupu taʻata o te Atua, ʻua ʻite rā tātou ē, ʻua rahi tō tātou Atua. Te iti o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te rahi o teie nei nūnaʻa ʻētene, e hinaʻaro, e ʻaro nei ia ʻĪteraʻera, ʻua pau rātou nō te mea, nō terā Atua rahi tō rātou, nō terā Atua rahi tō tātou i teie mahana, e nehenehe ai tātou e manuia ai i roto i teie nei ʻaroraʻa. Terā rā, ʻua ʻite rā tātou ē, teie ʻaroraʻa tā tātou e rave nei, e ʻaroraʻa teie o tā te Atua i hōroʻa i roto i tō tātou rima, ʻia nehenehe tātou e poro haere i taua ʻevaneria ra, nā roto i terā mau, nā roto i te haereraʻa, nā roto i teie mau nūnaʻa e riri mai nei ia tātou, ʻeiaha rā tātou e faʻahoʻi i te riri nā roto i te riri, faʻahoʻi rā tātou te riri nā roto i te maitaʻi, nā roto i te ʻevaneria a Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e nā te Vārua Maitaʻi e tauturu mai ʻoutou i te māramarama hau atu ra i te mau mea i vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e tē parau atu nei mātou ē, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi nō te upoʻo parau ʻāpī faʻahou nō ananahi i roto i teie nei hepetoma. E piʻo noa mai tō tātou poʻi pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te raʻi teitei, māuruuru nō teie nei haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou tātaʻitahi i teie nei mahana, ʻo tā ʻoe e faʻatiʻa ʻia haʻapūrorohia, ʻia nehenehe tā ʻoe mau tamariʻi, tā ʻoe e māʻiti e ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia fānaʻo i taua mau haʻapiʻiraʻa ra nō ʻō mai iā ʻoe na. Tō mātou Metua here, ʻia faʻahanahanahia tō ʻoe ra iʻoa, e tiʻa ai tō mātou Metua. Tō mātou Metua here, teie nei taime, haʻamaitaʻi pāʻatoʻa mai mātou, mā te tauahi mai i tō ʻoe rima faʻaora ia mātou, mā te aʻo mai mātou, mā te haʻapiʻi mai, mā te tātaʻi mai, e mā te faʻaʻite mai mātou te ʻēʻa mau, ʻo ʻoia tā mātou i ʻite, ʻoia hoʻi tō mātou Atua, ʻo Ietu Metia, te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻĀmene. Tauahi mai ʻoe tō ʻoe rima aroha ia mātou, e nā ʻoe e tauturu mai mātou, i roto i te iʻoa o Ietu Metia hoʻi. ʻĀmene. ʻĀmene.